Yn Cymru'n gweithio, rydym yn gwybod pa mor anodd yw colli swydd, yn emosiynol ac yn ariannol. Dyna pam mae ein cynghorwyr yma i'th gefnogi ar dy daith yn ôl i'r gwaith. Byddwn yn dechrau drwy asesu dy sefyllfa. Mae pawb yn wahanol. Os oes angen help arnat i chwilio am swydd, yna gallwn bari dy sgiliau a swyddi gwag cyfredol. Ath gefnogi di drwy'r broses ymgeisio. Efallai dy fod yn gweld hwn fel cyfle i newid cyfeiriad. Os wyt ti'n awyddus i roi cynnig ar rhywbeth newydd, yna gallwn dy helpu i gael gafel ar hyfforddiant i ddysgu sgiliau newydd. Efallai bydd gennyt hawl i gael hyd at 1,500 o bunnoedd drwy'r cynllun React i'th gefnogi gyda chostau hyfforddi. Beth bynnag yw dy sefyllfa, mae Cymru'n gweithio yma i'th helpu i symud ymlaen i waith yn hyderus ar ôl colli dy swydd. Cysyllta â Cymru'n gweithio a gyda'n gilydd gallwn newid dy stori. Chwilio am Cymru'n gweithio neu ffonia dim 800 dim 28 48 44.